Mwenayo baboni banakhalondo iye bwamanyanga lunakhu lwakharano tsinakhu tse kumwesi tsili 17 kumwesi kwe khataru kumwakha kwa 2023 isederi kwenani natabuyana khubatabusakho kesha lero nekhunyola khubona chimilo chimikhulu chikalimo nokhwiyongeleyo. 78 bamalise chimisomo chawe khumubuzi embale babasabile khutsa khutandikhawo chimilimo. Urangirira Church of Uganda Stephen Kazimba Mugalu achanile khwembale wapilisile bakristayo khutakhurura khumulamu ata bebududa batandikhile khufuna liwumule lya PDM iliyo bamalile khufuna khale liwumule. Ninamurundi khubakanila twani khubasima balayi babelindiye khuna khalondo iye bwamanyanga mubwitsufuna tarehe ni kamakhuwa isi balekelwa 78 luna khulwesha lero ne bamakhubanga batikhiwa khu Makerere University Business School lusaja lwembale. Bano babelenga bakhupilisiwa khutsa khutandikhawo chimilimo chawe lwekhuba bano bafura bosi babele bamalise chimisomo mu bye busubuzi yakhubone bikali nga kumukholo okuni kutsiye. Belilekelo lyangachi lya Makerere Business School alibona khulusaja lwembale babele mumaya kekhwakanisa tsimbupusi babamale chimisomo chabwe kwe kumulundi kwe 17 ano mushirimba shembale isi babamale chimisomo bokesere esangalo. Bacheni bakhulu besi balangile khumaiya kano balombere bosi nabamale chimisomo chabwe khubona ndi bananira khuramba bene bekholere kamawumule kabwe ni buyindifu. I implore you to reflect on the emerging issues in our country and in your local governments and find practical answers that can be shared as informed policy. You need to come up with strategies on how you are going to play your role. I'm passionate about leadership. As we grow up, we need to continue shaping the next generation that will come and step in our shoes as we move out for other things or as we go back to the Lord. All of us will depart someday, but we need to prepare the ground for continuity. This is the reality, and this is a business school. This is a business school. This is a business school and the business school. I hope, Director, all those statements are clear to our graduates and parents and everybody who is here. Let us create our own wealth. Uyo murangirisi wa Makerere Business School lusaja lwembale kutosa Ayub Masaba naye akanihilekho sibo bositsana bamalile chimisomo chabwe. Isi arebulafu yose nangibwa kutosa Ayub Masaba, the senior director wa Makerere University Business School Mbale Regional Campus. Nge Ilias Makerere University Business School branch yefe ili main ili Kampala inakawa. Ashero kwa makhutikhila babana befe mu masomo kenjawulo ti diploma ni certificate. Shekhutikhile ti diploma tsibili, diploma mu business administration ni diploma mu accounting and finance, ni national certificate in business administration. Oberewo ni certificate yenjawulo esolanga khuri higher education certificate in business studies. Yone khwa graduatingile babana twela khwa graduatingile babana 78. Khwira khusima shinyowa isi babana babene khwaloma congratulations mwanyala mwata khuswasa. Khwasima basali abawerere ni ba sponsors mwesana muberenga muamberakho babana bano ekimisomo chabo. Atsile muni khulomba bobosana bamale chimisomo chabwe khubona ndi bananikhawo chimilimo echabwe khurambisa kamakesikesi bafunile mumisomo chino. Nenga twarakho bapilisana bikhulinga batsileyo babenga bashusa bifo mwebaba bamenya oba barambira nga barambisa bukodyo bwesi bakhwabasomesile ano ku campus yefe. Ate shindi khwaba khupesa khuri hari bekulewo tsi business kubanga khubasomesa kimisomo kyekhukolawo business sikhulanga khuri entrepreneurship. Nwabanyelise babene khukhwilinda. Khukhwiwerera iburangisi iyo nikhubawo nga babandu nikhushusa mu bifo byesi babamo. Umundu ulikho ni silingi musawo nga akhola business abakho wenjawulo khusubila kumusala nga kumwesi kwawe. Wabere omukeni omukhulu khumayiya kano nga yuno ni RCC weshirimba shembale Achira Rex alombele abo bositsana basomesa babana khwirekelo lino lya MUBS khubona ndi babasomesa nabi khubona ndi sibeyambila muze kwe khulya wongo ta. You, the lecturers and the consultants of MUBS, you need to explain the current global trends of cyber corruption, endemic corruption in our country, emerging crisis in economics, and how Uganda shall solve the global challenges. Matende Yasini niwo khusakhile likhuwa lino khuletele fine yebwamanyanga. Nga byokhwabirekho abundulo bu district ye Bududa inengekharengekha ya parish development model yatandikhile khubanga yamamo kamatunda kamalayi sukanikhila sawatsi kamatuli shinane kamabufu ke abandu abewandikhisa niyo bamayile khubanga bafuna bubakha bubokesa buli liwumwe sawatsi yatabuye khutsi account tsawe tsetsi banka tsaburawa. Ibududayo kamatuli shitono shitwani 50 niko akewandikhisa khufuna munengekharengekha ino eranga kano sokosi sawatsi no kalindile liwumwe lino khulirambisa khubone bikali. Balebe alikhwakakasile khuli mu district ye Bududa watandikile khupula kamapesi ka parish development model khukhwama mu government. Lunakhu lwesha lero nilo lwesi bebunyala khukhwama khushirebe shikhulu she PDM bama khubanga banikhila tsinengekharengekha tsekhumala atanisa kamapesa ka PDM mutsisako tsositsana mu district. Ni Irene Muwanguzi nga niye Enterprise Development Specialist khushirebe shikhulu sha PDM Kampala niyo bere omucheni umukhulu ukulewo tsinengekharengekha tsino mu district ye Bududa. Party together we always stand. Bamemba khukhwama mutsisako shinane lunakhu lweshalelo luno nilo lwesi bafunile bubakha khukhwama mutsibanka tsawe nga buno bumamanyisa buri babelenga bafuna kamawumule ka PDM khukhwama mu gavumenti. We declare that PDM PRF disbursements are launched in the district. We congratulate. The messages, some people have received messages here. Kuboleshesa afunire. Baebe. Kano yakandikhe akhuboleshesa amafuna kusiyewe. Oyo mwamumanya. Mwamubone. Ali wesomesiyo. CBS saba makwali James. Wamaini. Na mamu town council. Iye Iye Bududa. Eh. Na shura oti. Na mofuna ya message yeziroho iye million. Soma message yo. Soma message. Ke muso. Eh, chairman asa. Dear Makwali James, Dear Makwali James, your account number 789 has been credited with 1 million shilling from Bali. Wow. So niye Mike Yogam nga niyo muro uwoyo shikhilila barambi mu district ye Bududa abelenga akhupilisa abo babafunile mutsinengekharengekha tsino khubona bari barambisa kamapesa kano mu bindu byesi babanga basaba nuwachila bashusakho bulamu bwawe mu bisinza byawe. At an opportune time you also call us and show us the successes so that we really see that the money has worked. Let's not end with the joy of today. Of course, yes, we are very excited. This is very sweet victory, but it will be sweeter when we come and you are showing us the enterprises booming and we are seeing a change in you and we are seeing a change in the community. I think ultimately that is the aim. It is not just for us to gather here. That is why the president has all his eyes on this project to transform us. So our appeal is that please let this transform you as a family, as a community. Niye George Owanyi nga niyo shikhilila omurangirisi we linambo mu district ye Bududa abelenga akhupilisa babami bechimilukha manyisa ba parish chief. Khubona bari bemenyelesa tsinengekharengekha tsino mutsisako tsikhali tsindwela ta nomanya byamomo bilayi. And I want to appeal to all the technical staff, particularly the parish chiefs, because you're the ones who are pivotal to the success of this program. Our work has just started now. Ensure that you monitor these groups and ensure that the beneficiaries who access this, who are eligible for this money, get it on time and utilize it for the purpose for which it was meant. I want to appeal to the Wananchi. The government pays all of us, from the CAO to the chairman LOC5 to the RDC to the DSO and all the parish chiefs, they already paid. No parish chief should say, "Give me kitu kidogo for me to process your money." If anyone where the CDO asks for a bribe from you for that money, please get in touch with the GISO in that area or call the RDC or the DSO directly. And for the parish chiefs or any technical staff who is called doing that, you're guaranteed that one, you lose your job, you'll be arrested and you'll be charged in the courts of law for abuse of office. Niye Milton Kamoti Wasunguyi nga niye nashisolongo LC ekharano we district ye Bududa abele nga akhupilisa babandu bositsana khula khurawusa bibyambaso byawe ta ne bamanye bari kamapesa kano sikali keshisimo busa tawe. Khubola abandu basika Bududa kamapesa kano kaliyoni ndimo shisimo sha campaign ishilo kamapesa kano kaliyoni ilimo shisimo sha campaign isi President Museveni kumukamba khalomoni kamota kane khali shisimo namanye bebifalanyi bamambi kamapesa kano gavumenti yakhuwa kakhala mumufefe nga khwarambise khulayi kakula mufefe fefendi era khwekosa abana bandi bakholashi baramba bakarambisa kale mukhakarambisa mwimanya shisimo mwebwila shitsilwa ta kene sino gavumenti shizikholile kene sino balangisi mwesitsana nekhufurusi kene sine technical team led by the CAO bali mubapakila khumumwa. Niye Irene Muwanguzi nga niye enterprise development specialist khukhwama khushirebe shikhulu sha PDM Kampala niye alomile ari babele nga banikhila tsinengekharengekha tsino nalundi babanu banatandikha khufuna kamapesa kano. Abekhubwile mukhanga kutraininga nga kusomesa bandu kuba kungana mu groups ne alisawa tsholetse khufuna kamapesa koko, so mba congratulatinga nti mwamanyana nabi khukhwirekekha bulayi mwarekekha tsinimilo tsenywe ni project esi muchekhola era mwafunile kamapesa shalelo. I wish you the best to go ahead and work very hard to make sure your projects are profitable, your enterprises are profitable. Shebuli lori babandu bakhali batwela ta mu district ye Bududa ino babele bereba bari tsinengekharengekha tsa PDM tsabanga tsibakhala nalundi sibali khutsa khwamisamo ta khulwekhuba byekhubyalanga na butama ni nashimya byayiyinga ne lwanyuma lwe tsinengekharengekha tsino ari khutabula mu district ino nalundi babandu khutandikha khufuna kamawumule kano ari bali khutsa khuba bulayi abo babele nga bafuna mu tsinengekharengekha tsino babelekho ni shesi bakhubolele. Kamapesa kasa kano ese nasaba ke khukula ibyayi enza khwayisa tsingafu tsekamabele nishele esho nyene mayiro mekinta kune ikilokho na yashibona neulile bulayi nabi efune silingi tsino mu gavumenti. Sene uliye lisanyu nabi kulwana ese makwali khubona ni wafunilekho emessage ate nese yangobosilemo kamani nese sindi ikhesubile imbuka yose nese nza khufuna emessage yese. Khuletere fine bwamanyanga ise nahabwe ya Andy. We want to thank you for impressing government programs in the district. Thank you so much. Nga byokhwabirekho abundulo urangirira ikanisa ya shi Protestant obesakala bamanyile nga Church of Uganda, Right Reverend Stephen Kazimba Mugalu sukanikhila sawa ati achanilekho mushirimba shembale khulolela ubwakanisi bwe bukurisayo nga nibuchenda ibweneyo yuno abelenga akaniwa nurangirira ikanisa ya shi Protestant mushirimba shembale John Wilson Nanda atulani abarangirisi bekanisa babandi bakalibusa amaile wabanga arangirira khusaba mu St Andrews Cathedral mushirimba shembale isa khupilisiya bakurisayo khutakhurura khumulamu atawe baramenga bashiyandalasila khuwele yakhubone bikali. Today that we have been waiting. And thank you, Lord, that it has come. Bino byosi bitsana nikhwamayo khwekhucheniya khwa sabalabilizi wekanisa ya Uganda mubulabilizi bwembale lunakhu lwengolobe nga amalile khukhwakaniwila mubisinza bye doko atwela ni kametsi kakawula bulabilizi bwembale atwela ni budaka. Niye Dr. Amileyo wabanga egata khubulabilizi bwembale khubunari achesa chimilimo chesi abanga arera muyafesi khukhola. Kusabiti nga 19 sabalabiliza habe ni khusaba mulutiko ate mulutiko mwesi khusubila khuri bakristayo befe banama mukwasa badikoni bwosi kene khubusanilewo khwakane sabalabilize era ni basabadikoni khubapilisa babawule khubapilisa mumobilizinga bakristayo befe bite bakanile umulabi sabalabilizi wefe ni kumwikhoyo kubanga kuno ndiko kumulundi kwewe kumuchibole kwe khucheniyanga na bwayi ubulabilizi bwefe bwembale so fwesi khubapilisa kumulanga mwitse khwakandile sabalabilize ni kumwikhoyo era ni programu zitsefwe tsose khwatsiyele buli area yosi yamanyile sabalabilizi buli isali khutsya bositsana bamemba befe bamanyile khale. Niye Dr. ali khutsa khubanga achenda mubulabilizi bwembale khumala tsinakhu tsine era niye lunakhu lweshalo lwabe lunakhu lwe khabili khubona ali khuramba chimilimo chesakhile khukhola. Today we are diverting us to say, wait a minute, but there is another alternative also. It can be between a man and a man, a woman and a woman. Not only that, I saw there was a wedding last week in San Francisco, a man and a dog. Bestiality. So, marriage, you must have a consent. But did this man get a consent from a dog? And you can imagine, when you think about sexual relationship, a man and a dog, come on, what has gone wrong? There is a question from the truth to something which looks like a truth. Ngabyo khwabirekho abundulo omulayo shilindila khunakhalondo yebwamanyanga isikhukanikhila sawatsi Tadeo Mukonyezi nga niye umwene wa Sinotruk ano mwinambo akhumokela inyuma wechimitalimbo acheka mabusu ke malukhu shino shitalufa nyuma ino khuba niliko bitabulamo ofuma shitondo shitwanika 28 tsimbufu era unakhulobe byekhwilinda bamuwambila khushafusi Entebbe ngawo khakao khurura mwinambo yuno afukiwa waisi wayo imbale isi bamwira mukoti na ufanya mule ukhasi wa khusasula liumwe lye koti tabula fuma kama 30 ailiwa imaluku niesa khumokela sawatsi timoni yakhubone bikali byesi umulamu wefa khufuniye kugenderera ku biwandiiko byesi kuboneko ngali 17 mwezi gw'ekataano mwaka 2022 Mbale High Court yalagira Tadeo Mukanyezi kusasula milioni 128 nga ibisasula kama Oil Limited nga pao bamuwambe. Omuna bizinesi yu kiromewa chiti azirenga ibuzabuza paka myaka esijigendere. Chris Matembo wataka nga inyono general manager wa Kama Oil afugirisa chitufu Tadeo wa Royal Transit yu abezaga customer wawe iranga bakola business. Kyala salono lunaku wa wabani mulebe wefenga client Royal Transit ni atulani mukosi Tadeo awe mu business ye kamafura ni business ye kutanda 2014 nga mwaka mafura wasasula wiki tsibiri oba wiki ndwera so ni mbukayola nga wamwe kamafura milioni nga 45 in 2017 walo kusasula kama pesa so are kwabona nga management amwera mukoti mwabona kore kama pesa kana ko kafuna era shinemera koti yole mbuka mwakowelenga mwesikweli 10 Yakhalawo kumusango yakhuwa ne kamapesa esi khwakhile khurecoveringa khumulebe milioni 28. Era abe khwayensela omulebe oyo imbuka efura bukali nga sabonekha ta kila ubona khwenjenyenga basya ba CMI khurambisa tracking system ubona khumufuna khuriera twela ni council ubona khurecoveringa kamapesa kano. So imbuka yolile engolobe khwakhaka khumuwamba khwamurera mu high court Mbale era nga khumurerere saluno bama khumukhalila kumusango balabarenga sirisiryo warere application itsindi khulomari ibindi isi bakhola warrant ye khumuwamba ari babimisi ari narerere kumusango basi bakukhala bulayi ta. Munamateka wa Kama Oil nga bano nyono badwena batwasilile chikwekweto chesi bawambile mutadeo nga bali mu high court aloma ati chitufu umulebeyu ababonabonesere ne imbuga niyo noyi azeko mulumale oba oliawo afuna kakamuwaliriza kusasula bidambula bya Kama Oil. The matter I've been handling today is a committal proceedings for one Mukonyezi Tadeo, who happens to be the director of Royal Transit Limited, the company that deals mostly in transportation. And why we are in court today, it was basically to have him committed to civil prison for 6 months because he has had a debt which has accrued since 2014, that is against Kama Oil, and Honorable Nandala Mafabi has tried to liaise with him on several occasions to see that they streamline and have a way forward as business partners, but this gentleman rejected and declined all that. Even when we came to court, we attempted several times to have mediation, but he neglected and never stepped in court even once. Ali ni Sinotruk nyangeno currently ali ni business mu Congo zesi akola kagamo omusezi anisire, but kumuwambira engolobe with the help of police and the CMI ni flying squad kwamu transporting at kutula e Kampala paka Mbale, but kutula engolobe yose akikushowingako any signs oba kusasula mana kusasula siringida. Kati kyerero kubere mu kooti, kooti yamulagire eti asasuleko 3 million imulekule as a minimum pay, nenga nazo zadambaho kugamba nga zadambireho era kwamucommittingire civil prisons era azire Maluku kuservinga myezi 6 nga ka asasule nani siringi. Khushitya mumweni kamakhuwa kefe keshalo mwela shilindila khuna khalondo ye bwamanyanga khutsa khubanga khuumulamo khachekhari shini kamakhuwa kandi khesiendawo ta.